Sisimiut TV tallimanngornermi januaarip 28-ani 2005 isiginnaarluarisi. Unnuk manna sammisassagut marluupput. Siullermik Royal Greenlandip sulisui qalipaanermut pikkorissartut takusaqarfigissavagut. Aappassaanillu sanaartornermik ilinniarfiup ilinniarfittut paasititsiniutaa marlussoriarlugu sapaatip akunnerani uani siulianilu takutereernikuusarput unnuk manna naggataarlugu takuteqqissavarput. Taassuma uteqattaalaarneranut pissutaavoq februaarip aallaqqaataani qinnuteqarfissap naannginnerani takutilaarniaratsigu. Royal Greenlandip sulisui Royal Greenland Akademiip ingerlanneqarneranut atatillugu sapaatip akunnerani uani qalipaanermut pikkorissarneqarput. Immaqa ilaasa eqqaamassavaat siorna aamma pikkorissarneqarsimammata qalipaanermut. Ukioq manna aamma taamatut sammisaqaqqinnerminni pikkorissaasoraat qallunaaq qumitsuliortoq Gert Rosie Larsen. Aammalu tamatumuuna ukioq manna pikkorissaaqatigivaa Miki Jakobsen nunatsinneersoq. Taakkua siullermik Gert Rosie Larsen oqaloqatigissavagut, taavalu tamatuma kingorna pikkorissaqataasut oqaloqatigiumaarlutigit. Isiginnaarluarisi. Jeg står her sammen med Rosie Larsen. Rosie, I har været her sidste år sammen med arbejderne her på fabrikken. Så nu er I tilbage. I maler forskellige ting, men det er ikke ligesom sidste år, så I har valgt nogle helt andre motiver, som vi kan se her i baggrunden. Det er noget med frugter og alt det spiselige. Hvorfor har I valgt disse år? Ja, sidste år, der kørte vi jo abstrakte ting, fordi at der skulle vi lave noget vildt og ligesom starte et sted. Og abstrakt, det er det, jeg hælder mest til selv. Det synes jeg er spændende. Men på det her hold, der var ikke så mange. Vi var faktisk kun 14-15 stykker. Så vi tænkte, lad os prøve noget nyt. Og inspireret af, at jeg er gået og blevet lidt mere rund, som du kan se, siden vi så sidst, så tænkte jeg, lad os lave noget med frugt og grønt. Så vi gik ned, og så tømte vi Brugsen og hvad hedder den anden? Pisiffik. Ja. Undskyld, Michael. Tømte vi simpelthen for grøntsager og frugter. Og så begyndte vi så fra bunden af. Vi tog også ned på biblioteket og fandt nogle gode opskrifter. Så den enkelte har så malet for eksempel en klase druer og lavet sådan en tærte med druer. Så det er ligesom både malerier, men også sådan en trend, vi gerne vil have i gang, der hedder noget med at spise sundt. Så Spis grønt kalder vi den. Det store ædegilde. Jeg fik at vide, at nogen, der var med sidste år, er også med igen i år. Har du nogle fornemmelser, om de overhovedet har lavet noget siden sidste år i deres fritid, eller? Ja. Det er helt tydeligt. Det er helt tydeligt, der er nogen, der har arbejdet videre med det. Jeg har fire gengangere her på holdet, og de er ekstremt dygtige. Altså, Miki, som har været med mig på den her tur, og mig, vi kan gå ind, og så kan vi lægge noget højlys, nogle skygger, og vi kan nogle små fif, men vi kom dybt ind i det, og de gjorde det faktisk rigtig godt. Der var langt til muren, før de gik i stå. Ja, man kan se, der har været en udvikling. Det er helt klart. Hvad med de nye? Jeg ved godt, jeg har snakket med nogen, der er med første gang. Hvad, er de, eller er de i stand til at male? Ja, men hvis I kigger omkring, og I tager nogle flere optagelser, det er fuldt på højde med udlærte kunstnere, mener jeg. Jeg synes, de kæmper godt. Det er klart, de bliver lidt bange i starten, men kammeratskabet mellem dem, der maler, er utrolig godt. Så den ene hjælper den anden, og sådan bliver det bygget op. Så det er helt unikt, hvad der er blevet lavet. I laver en udstilling i morgen fredag. Hvad skal der ske? Jamen, vi laver en udstilling. Vi laver simpelthen det store ædegilde. Det kalder vi den. Med en undertekst, der hedder "Tænk grønt, når du spiser". Og det er, fordi vi synes, Michael og jeg, at det er flot, hvis det er, at et firma som Royal Greenland tør gå ud og ligesom også engagere sig i andet end deres egen fabrik og samfund, men gå helt ned i dybden og sige, spis sundt, spis grønt, tænk på det, fordi velvære er jo vigtigt for os alle sammen, så fungerer vi bedre, også på arbejdspladsen. Så der er ligesom sådan en bevægelse i det, at vi vil gerne rykke ved noget, og ikke bare være en malerskole. Vi siger tak til dig, Jussi, og held og lykke med udstillingen. Tak skal du have. Miki Jakobsen, ulluinnarni qalipaaneq ajortut qalipaasillugit qanoq ippa? Nuanneqaaq imaat. Takullugit taama inuit taamatut sulissinnaasut nuannaarneq assut ilagit ima saqqummertarpaat. Qalipaatit atornissaannut ilinniartikkuminarpat? Naa, uku ilinniartut assut pikkoripput tassa. Soorlu takusinnaavarsi assiani qalipakkanik. Tassa ilinniartikkuminarput. Ilaana. Maani suliarisasi naatitanut frugtinut tassa tunngatippasi. Sooruna taakku toqqaasi? Tassa Gertip siunnersuutai kisianni ulluinnarni aamma uku takuneq ajorpagut soorlu qalipakkanik taava tassa aamma eqqarsaatigalugu maani nunatsinni eqqumiitsuliortut amerlanerit Kalaallit Nunaat tunngasutini qanga qalipaasarput. Kisianni aamma ulluinnarni naatitat tassami ullutsinni ileqquttut. Qanoq igaagit makku suliaat, takuarput tassa naammassiartuaarpusi. Qanoq nalilerpigit illit? Torrak, uanga assut tupigusuppunga, isumaqanngikkaluarpunga taama torratsigisumik sanassagaluarpoq. Tassa piginnaaneqarluarfigivaat qalipaaneq. Qanoq? Piginnaaneqarluarfigivaat tamakku qalipaasut. Aap. Taamatut oqarsinnaavunga. Saqqummersitsinissamut iluatsitsilluarisi. Qujanarsuaq. Napaartoq Taalaga, maani qalipaavusi, takuara naatitat aallaavigalugit qalipaaneq ingerlakkissi, sooruna taakku toqqarsimagisi? Tassa aalajangersimavugut peqqinnartut tunngavigalugit qalipaaniarluta. Taava aamma qalipakkagut naammassigutsigit tallimanngorpat takutitsiniarpugut illoqarfimmiunik. Taava qalipakkatta ataaniissapput. Taassuma qalipatap imaat tunngavii aamma sananeqarsinnaaneri, nerisassiarineqarsinnaaneri qanoq aamma opskrifteqassaaq, aamma usserneqarsinnaassapput. Tassa tamanut ammassaaq. Nuanneqaaq taamatut misiliilluni ukioq kingulleq uanga misiliinikuugama qalipaallunga eqqumiitsumik, iluseqanngitsumik, ukioq manna kisianni allaanerugami. Iluseq assileqqissaarniavissorlugu sunannguaq tamaat, tarralersorlugu, qaamanilersorlugu, nuanneqaaq. Qanoq inneruva taamatut soorlu eqqumiitsuliornerminngaanniit assilisaqarluni qalipaaniarneq? Uanga nalilissagukku nalunannginneruvoq. Nalunnginnatsigit qalipaatit suut atussallugit. Nalunannginneruvoq. Pisariinnerullunilu. Takusinnaavara soorlu aamma ilinniartitsisorisassi Gertip eqqaagaa assut kusagalugit qalipaallaqqinaaraasi. Ilissi nammineq qanoq imminut nalilerpisi aamma taamatut suliasi isigikannerpisigit soorlu torrallassimallugit? Immitsinnut tupigisaqaagut. Tassami kakkagalutalu immitsinnut nersualaartarput. Tamatta suliagut piviusorpalaaqqigami. Nuanneqaat. Tassa taamatut suliaqartitsisarneq maannakkut ileqquulinnguatsiarmat maani Royal Greenlandip piluffissuani. Illit nammineq qanoq misigisaqarfigisarpiuk qalipaatinneqaraangassi fabrikki qimalaarlugu aalisagaarsunik tamakku allallu naamajunnaarallarlugit qalipaatisunnut nuulluni? Nuannaralugit nuanneqaaq. Suu. Sanianiippoq aamma Helena Nathansen, illit uku naatitat aallaavigigassigit massakkut qalipanneri siornamut sanilliullugu suliarisassinnut qanoq inneruppat? Ajunngillat. Tassa Napaartup oqarneratut nalunannginnerupput. Tassa qanoq ilaagaqarluni ajornannginnerutippat. Suu. Kisianni aallartinniarneq soorunami ajornakusoornalaaraluarpoq. Kisianni ajunnginnerupput. Illit qanoq misigisaqarfigisarpiuk taamatut sammitinneqartarnersi suliffissup ikani qimalaarlugu? Ajorinngilara, nuannareqaara. Illit suut suliaraagit maani assigiinngitsut takusinnaavagut naatitat ilaarsimasasi imaluunniit assilisimasasi, illit suut suliarigakkit? Uanga ananas. Sinora. Tassa ikani nivingasoq. Suu. Qanoq ippa taava, ilaaruminarpa? Assut ajornakusuulaarami qalipaatit assigiinnginnermik. Qalipaatinik akueriniartarneq imaluunniit qalipaasersuiniartarneq soorlu qanoq illit nalunartittarpiuk, tassami qalipaatit kimittussusaa, sakkortussusaa tamakku aamma inissinniartartussaagassigit? Uanga misilittarnikuunnginnakkit tamakku qalipaatit. Ajornakusoortittorujussuuara akueriniarnera, qalipaasersuiniarnera. Napaartoq, illit qanoq qalipaatit tamakkua soorlu inissinniartarnerit kimittussusaa qanoq qalipaateqartigissanersoq, qanoq sakkukitsigissanersoq ajornakusoortittarpigit? Uannut nalilissaguma naamik. Tassami pinnguaralugit nuannersorujussuugami qalipaatit qanoq iligunik qanoq ittunngussanersut taakkua nuannarisorujussuugakkit. Rødkål qalipappara. Rødkåliliorpunga. Qujanaq, iluatsitsilluarisi, saqqummersitsilerussi. Qujanarujussuaq. David Peter Jeremiassen, paasivara ilissi siullermeerlusi aatsaat tamaani qalipaanik misilikkassi, illit qanoq igaajuk? Nuannersorujussuuvoq. Aallaqqaammut nalunalaaginnarami qalipaatit qanoq akuleriisinnissaat. Ilikkarpigimmi? Suu, ilikkapajaarpakka. Makkuami ilaarniakkasi soorlu naatitat tamakkua ilusaat assilillugit qalipappasi, qanoq ilaarsineq igaajuk? Ajunngilaq, aallaqqaammut nalunalaariarluni ilusaat tigujartuaarlugu tiguarpasippoq. Illit taamatut tassa misiligisimannginnavit, qanoq soqutiginnilersinneqarpa soorlu qalipaasalernissamut? Suu, soqutigisorujussuanngorpara assut. Taava ilimagisinnaavarput immaqa arlaatigut ilaatigut qalipaalaartassasusi sunngiffinni? Suu, titartaasarpunga pappiaqqamut aqerluusaannarmik, taava aatsaat qalipaaserlugu misilikkakku. Taava aamma sanianiippoq Uinnguaq Berthelsen. Illit aamma misileeqqaarneqarpaatit, qanoq igaajuk? Nuannersorujussuuvoq suliaralu qalipaatit. Ajornakusoorpaat ilinnut? Aallaqqaammut ajornakusuulaarpoq. Immaqa aamma David Petertulli sungiuppatit? Taamatuusumik. Ilaarsiniarnermi qanoq igaajuk? Qalipaatit nukkiartornerani ajunngitsorujussuuvoq suliariartorneq. Qalipaatinimmi akuerineq? Aallaqqaammut nammineq misileqqaarpara. Taava ingerlanerani ilitsersuullattaalerami. Aamma illit soqutiginnilersinneqarpit soorlu qalipaasarnissamut sunngiffinniluunniit? Taamatummi suu. Ajunngilaq. Misileeqqaaravit suna qalipappiuk? Banani. Qanoq ippa? Aallaqqaammut qalleqattaartorujussuuara qalipaatit. David Peter, illimmi suna qalipappiuk aallaqqaammut? Vindruet. Vindruet qorsuk. Qanoq ippa qalipanniarlaralugit? Nalunalaarpoq kisianni ajunngillat. Qutsavigaassi, iluatsitsilluarisi. Royal Greenlandip sulisuisa qalipaanermut pikkorissarnerat taamatut takusaqarfigaarput, ilalu aamma qalipagaat kusanassusii. Qutsavigaagullu pulaarsinnaagatsigit, eqqaasinaarput tassa taakku ualeq manna aamma saqqummersitsimmata. Sanaartornermik Ilinniarfiup ilinniarfittut paasititsiniutaa marlussoriarlugu Sisimiut TV-tigut takuteriigarput, unnuk manna aamma takutilaarniarparput naggataajuallartumik. Tassa februaarip aallaqqaataatinnagu qinnuteqarfissaammat taanna paasititsiniut pilerisaarutitut takuteqqinniarparput. Isiginnaarluarisi. Kalaallit Nunaat sanarfeqataaffigerusuppiuk? Aqquserniarusuppit? Inissialiorusuppit? Imaluunniit inuiaqatigiinni inuutissarsiutit allat ineriartorteqqikkusuppigit? Taava ingerlaarnerit pitsavimmik aallartissinnaavat Kalaallit Nunaanni illoqarfiit annersaata tulliani, tassa Sisimiuni Sanaartornermik Ilinniarfimmi ilinniagaqarnermik aallartitaqarlutit. Sanaartornermik ilinniarfik nutaajullunilu motivuvoq, ulapaarfiullunilu nuannersumik misigisaqarfiusoq. Ilinniartut ilinniartitsisullu pissanganartumik, unammillernartumik nuannersumillu ilinniarnermik naapiffiat. Sapiitsut nerisaqaratik imigaqaratillu susinnaanngillat, maanili sapiitsut pinngortinneqartarput. Ilinniartitsisut ilinniartitsissutinik nutaaliortuarput, ilinniartunut iluaqutaalluartumik soorlu uani ataatsimiittut. Teknisk Gymnasia pinngortitanik ilisimatusarnermik ilinniarnertuunngorniarfiuvoq, atuagarsornikkut, suliaqarnikkut oqaatsitigullu qaffasissumik inissisimasoq. Som kan fiksere det frie kvælstof. The new generation is born. The new technology. Teknologiilerinermi sammineqartarput pinngortitaq, avatangiisit, aatsitassat, sanaartorneq suliffissuaqarnerlu. Delta Y er mindre end nul. Suliaqarnikkut pilersitat teknologiillu inuiaqatigiit ineriartornerannut sunniinera assigiimmik pingaaruteqarput. Teknisk Gymnasiami ilinniartitaaneq aamma annertuumik namminersuutigalugu sammisaqartarnermik ilinniarfiuvoq. Maani illit nammineq paasisaqarumassutsit tunngaviulluinnassaaq inuttut suliatigullu ineriartornissannut. Ilinniarneq illit sulilluarnissannut annertuumik piumasaqaatitaqarpoq. Ukiullu pingasut qaangiunneranni ilinniarnertuunngussaatit Danmarkimi Kalaallit Nunaannilu qaffasinnerusumik ilinniarfiit tamaasa iserfigisinnaanngorlugit. Forhåbentlig vil vi også være i gang med at bore. Ingeniøritut ilinniarneq sanaartornermik ilinniarfimmi aallartissinnaavat. Soorlu aamma ilinniartut Danmarkimeersut peqataasinnaasut. Diplomingeniøri Issittumi teknologiimik immikkut ilisimasalik aamma arktisk ingeniøritut taaneqartartoq. Ilinniartitsisut Danmarks Tekniske Universitetiminngaanneersuusarput ilinniarnerlu qallunaatut ingerlanneqartarpoq. Suliassaq tassaavoq Issittumi sanaartorneq, pilersaarusiorneq, naatsorsuineq, titartaaneq, sanaartornermilu aqutsineq ingerlatissavatit. Gud nåde og trøst jer, hvis I her skriver, I er kommet i fjeld, fordi I ramlet ned i en stor sten, og I ikke har gidet bore to. Aamma sanaartorfissanik misissueqqaarnerit ingerlatissavatit. Ukioq ataaseq affarlu ingerlareerpat ilinniarnerit Danmarks Tekniske Universitetimi DTU-mi nangissavat. Ingeniøritut ilinniagaqarniaraanni pikkoriffigisariaqarput fysik, matematik aamma qallunaatoorneq. Ilinniarneq ukiunik sisamanik sivisussuseqarpoq. Inuusuttuuvutit inuuninni suleriniarnerlutit nalusaqanngitsoq. Inuutissarsiutitigut ilinniakkamik aallussaqarniarputit naggataatigut allagartartaarfiusumik. Kalaallit Nunaat sanaartorfiginiarpat tassa illit siunissannut tulluartitat. Timikkut nukittuujuvutit peqqissuullutillu akisussaassuseqarluarputit pisussaaffimmillu misigissuseqarlutit. Atortut millionilikkaanik nalillit ingerlattussaavatit. Nunap qaavaniittut iluaniittullu tamaasa suliarissavatit. Aatsitassarsiorfiit, qillerinerit, qaartiterinerit, aqquserngit, timmisartoqarfiliornerit, cementerinerillu. Arktisk Entreprenøritut ilinniarneq pikkorissarnernik katitigaavoq. Pikkorissarnerit misiliutitullu sulisarnerit tamakkerukkit soraarummeerumallutit nalunaaruteqassaatit. Ilinniarneq minnerpaamik ukiunik pingasunik sivisussuseqarpoq. Taamaakkaluartorli vejlederi isumasioqqaariuk. Peqqissuuvutit aalassarissuullutillu. Akisussaaffimmik tigusisinnaavutit. Qisulerineq nuannarisaraat. Nunarput illuliortiterfiginiarpat. Kikkut tamarmik angerlarsimaffeqarnissaat suleqataaffiginiarpat. Sanasutut inerisaasutut ilinniagaq ukiuni sisamani ingerlatereerukku allagartartaassaatit ilinniagaqaqqittuaannarsinnaallutillu. Inuumarissuuvutit peqqissuullutillu. Illit suliassatit akisussaassuseqarluartumik inaartarpatit. Teknikkilerinermik suliaqassallutit nuannarisaraat. Teknikkikkut ineriartorneq tassa illit. Kikkut tamarmik kiassaateqarnissaat imeqarnissaallu suleqataaffigerusuppat. Ruujorilerisutut ilinniagaq ukiuni sisamani ingerlatereerukku allagartartaassaatit ilinniagaqaqqittuaannarsinnaallutillu. Kusassaaneq qalipaatillu nuannarisaraatit. Qalipaasersuineq pikkoriffigaat. Inuit kusanartumik angerlarsimaffeqarnissaat suleqataaffigerusuppat. Sullitatit pitsaasumik pineqarnissaat soqutigisaraat. Tassa illit sanaartukkat kusanartumik inaarneqarnissaat isumagisassat. Qalipaasutut ilinniagaq ukiuni sisamani ingerlatereerukku allagartartaassaatit ilinniagaqaqqittuaannarsinnaallutillu. Ilinniartut pikkorissartullu Sisimiut avataaneersut tamarmik sanaartornermi ilinniarfimmiit inissaqartinneqartarput. Kollegiat kantinaani ullaakkorsiornissamut unnukkorsiornissamullu periarfissaqarpoq. Kisianni aamma arlallit nammineerlutik nerisassiornissaminnut periarfissaq atorluartarpaat. Imaluunniit nerisassioqatigiittarnermik peqatigiittarnerit atorluarneqartarlutik. Atuareernerup kingornatigut ilinniagassanik ikiortariaqarnissamik pisariaqartitsisoqartarpoq. Tamanna sapaatip akunnerani pingasoriarluni atuarfiup kantinaani ilinniartitsisunit tunniussimaffigineqartarpoq. Ilinniartut ilaat aamma ineeqqaminni ilinniagassaminnik itisuumik isumaliutiginneqqissaarisarput. Sunngiffimmi periarfissat amerlaqaat. Soorlu atuarfimmi internetternissamut periarfissaqarluartoq. Periarfissat allat ilagaat timigissarneq, ulloriarsiorneq, erinarsoqatigiinneq, suloqarneq allarpassuillu. Ilinniagaqareersimasunut pisariaqartittuarneqartarpoq immikkuullarissunik tunngassutilinnut ilinniaqqinnissamut. Suliffeqarfiillu sulisunik pisariaqartitaat pigineqartariaqarput. Tikisitanillu sulisoqartarneq millisartariaqarluni. Aamma nunaqarfinni najugallit pikkorissartariaqarput soorlu uani kiassaateqarfinnik iluarsaassinermi. Sanaartornermik ilinniarfimmi suut ilinniarneqarsinnaanersut takoreerpatit. Sulilu paasisaqarnissat pisariaqartikkukku studievejlederivut sianerfigisinnaavatit imaluunniit internettikkut nittartagarput takusinnaavat allaffigalutalu. Sanaartornermik ilinniarfiup paasititsiniutaa takoreerparput taannalu Inuk Mediap suliarisimavaa. Una aallakaatitaq arfininngornermi tallimareqqaat takuteqqissavarput, Sisimiut TV-lu aallakaatiteqqikkumaarpoq pingasunngorpat nalunaaqutaq 7-nut tanneq qulingiluat. Unnussiorluarisi, sapaatip akunneralu naanersiorluarisiuk.